kurobo songo goika moja na kurosugusu goika ilianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingega amato tukumanye Mwanchwa amurigeli we TV ya AGR ni gongo kwaligania ase amangana mayabu na atikire kuruchingongo imene isko yorongurwa gusi koneli tangani tonyole amangana yo asenchira ayo wenge omubaro w'abantu bakonyora uburwaire bwa corona nigo ogenderete gukina aiga Kenya. Serikali yaburiwe kubakonya abalimi kwegendereria ase obulimi bwabo asorongo rwagusi na twabikire tofauti cheito ensemo cha kisiasa irio tubwaterane gokorera abananchi be county ya Kisii amagendero abaMCA abachole ase county ya Kisii batebire mangana yo ase enchira yobuikirano Amarietane Dennis Zadok okwambukira kuburoire bwa corona niko bugenderete gukira aiga Kenya abo ase wizara yobochenu yabikire emeroberio yoko barenga abakenya ase chinsemo aiga Kenya nonya nabo nigo egotebekananga abantu batwalire uburoire bwa corona aiga Kenya nigo babeire abange abo ase nabali abagenderete gusira obugima babeire abange aya naro akwanwa kurwase wizara eyobochenu. We ran a sample size of 4,470 in the last 24 hours, of which 322 people tested positive, bringing the total number of positive cases in the country to 31,763. And from all these cases, all were Kenyan except 9 who were foreigners. And in terms of disaggregation by sex, we had 179 male and 143 female. The youngest is a 3-year-old baby, whereas the oldest is 92 years. And in terms of disaggregation by county, Nairobi continues to lead with 106 cases. Kajiado has 53, Machakos has 25, Nakuru has 25, Kiambu 23, Kisii 23, Busia 13, Mombasa 11, Kisumu 5, Bomet 5, Garissa, Homa Bay, and Nandi all have 4 cases, whereas Uasin Gishu has 3 cases. Kitui, Nyandarua, and Taita Taveta and Turkana also all having 3 cases. Nyamira has 2 cases, Kericho 1, Murang'a 1, Vihiga 1, and Makueni 1. Serikali yaburiwe kwirwa na kubakonya abalimi airio kwegendereria gwetera obulimi bwabo asorongo rwagusi kagukwana ime yomuchi onyamira omwe we ewodi ya Nyamira Township Duke Masira nigatebire obulimi nigo bwabeire bogokora bobe ase orongo rwagusi ase ngecho yogutakonywa ne serikali na gotebanga nirebu ya serikali gosoime na kubakonya abalimi kwegendereria gwetera obulimi bwabo ase orongo rwagusi. Most of our people in our society, they are very poor. A small input from you will really assist them in this phase of planting. They are already planting in the second phase, which is normally July and August, in the process of planting. I also want to encourage you to broaden your initiatives. Goose in general, you get most of the households have less than 1 acre under maize, because that's the reality on the ground. abaMCA abachole kurwase county ya Kisii nigo batebire ngabono babikire tofauti chiabo ensemo cha kisiasa na kubwatana na abaMCA bali bacholi kurwase chikodi ase county ya Kisii kwene kinga abananchi be county ya Kisii nkonyora bale amagendero abo aliande baliete chira abolitanga ni kubakorerekero batarachorwa tofauti nigo chabiri chikwenekiwa ase county ya Kisii gati ya abaMCA abachole na balia ba acholi kurwase chikodi ase kelia abaMCA abachole batebire goikamono nigo babikire tofauti ensemo na kwene kinga kwenda bale kumusika omonogeri bwebunge ye county ya Kisii David Kombo amo na abaklaki bali bagokora ase county assembly ya Kisii na gotebanga bono abananchi be county ya Kisii nigo bakikonyora magendero wetera okubwatana okubabwatanire gati ya bali abachole na bali bacholi kuwase chiwodi
Ebyombe byokwegerera obwene bwa banyabantu aiga Kenya ebikurawa ne kiombe kelia ya Kenya Twitter kayo lituko lya lero niko barubikana ase umuchi o Nairobi ase kwemurungania ase obutumiki bube bw'ekibesa chiria cyabikirwe ensemo kurwania oburwaire bwa corona aiga Kenya ebyombe byo niko bikotebanga baria batokire bagukuruma kibesa icho niko buratu kubekwa byara na kwimukirwe getambukiro egetindi ekogera kibesa kiri cyabegetwe ensemo kurwania oburwaire bwa corona niko kibwena tokokora egasi eyo nonyinabo abanyanyimbo niko batumika amarioki yo kurusia amaliga na ako bamnyokia aba ebyombe biga byarenge kurubikana ase county ya Nairobi lituko lya lero. Giving them the required PPEs. Yes. And it's not that we don't have the money. They are stealing that money. People power! People power! The COVID-19 thieves. Kenyan government knows the thieves and it is time they must arrest these thieves. Omurai bwense Uhuru Kenyatta lituko lya lero niko alire eira guchia saba Kenya nigo serikali ya Jubilee egochia kugendera koleta amagendera sinsemo aiga Kenya kagukwana lituko lya lero asamagacho ake ICC ekero alinge kwena na title deed guchia ase abakenya nigo Uhuru Kenyatta atebanga chinga kichaikire abakenya baburete kokorerwa amagendero elio serikali ya Jubilee gwikirania alia babalirete ekero balinge kulia oburai umwaka w'ikiri ubere na ngwanse 15 na ibere. Na ndipo tuko na furaha leo tukiwa tumeanza hiyo kazi. Na hatujamaliza na bado tutaendelea. Na mimi ningependa siku ya leo niombe sana viongozi. Ni sawa kuwa kiongozi. Lakini kuwa kiongozi sio kutesa wenzako. Kuwa kiongozi ni kutetea haki ya wale ambao unaongoza. Tunajua kwa sababu ya muda ambaye kazi hii imechukua na kuna wengi haswa wale wa mbeleni ambao labda hawakuwa wamefanya mambo yao ya kuacha wills na mambo mengine, kutakuwa tabu kidogo kidogo hapa na pale. Lakini tabu twapatiwa ndio tupate suluhu, hatupatiwi tabu ndio tupigane. Tunaelewana wenzangu? Na ndipo mimi naambia viongozi, jameni, wacha tuhakikishe tumetenda haki. Wikirabwo mwanchwa omurigeria we TV ya AGR na onko yabutorera amangana maya buna ategire kuroiga SMS ito yuburalia kunene takete kurarigeria baharia barikire SMS gochaiga ase studio ndolenga niki bakale gukwana ase echinse chiga ekero tugenderete ko baletera amange kurwa ase studio ito ya AGR oyoiga nigo akurukunga Shadrack Mugonga agotebanga nigo ngenderete kubabwatia eyemo ase eyemo kurwa ase taoni ya Nyahururu mbiamono ase okugendera gotoletera amangana amaya no yondega niga kali kurukunga Lydia kirugo kurwa ase omochi okisi kwale gotebanga twago kiwe sana ase ogotoletera amangana amaya. Asante sana asibali mogenderete gotulikira SMS wetera sumtanda OGR ase togenderete kubaletera amangana amange kuruiga ase studio litukeliga elia arero oyoga nigo akali kurukunga Cornelius Ongoro kurwa ase county ya Nakuru gagotebanga byamono ase gutumanyia mange kurwa ase orogongo rwagusi buna intututa iyo ase orogongo rwagusi na mange mu gutumanyia kurwabo elide twamanya ngaki agenderete noyo iganigo akurukunga Roslyn kwamboka nere gagotebanga nigo agenderete gutubwatia eyemo ase eyemo kurwa ase omochi omanene o Nairobi gakari gotebanga ayense na abarai bali bacholetwe tikabane kingango korera bali abakenya amagendero dochenga chinga kichangereire koba aigase studio tinkoira ngakintambe no nko yabuturira amangana amaya haseri tukolia lero wika abwankyo uyo lenge magega yechi kamera kwene kinga ayonsi gwikira naro haseri tukolia lero nigo akurukunga Edwin Mokaya neche kuruga studio ya AGR nikakupaganilia ubuligeli ubuya no botegereri ubuya ime ya AGR Malietane Dennis Zadok ayo naro amaya atekire ntogendere kumanyia amange kurwa AGR ekeumbu yomugusi.